Assalamualaikum, nama saya Nurul Dabi Sukun untuk pendaftaran 17-21F21. Lebih dari 71% permukaan bumi diliputi air. Sebanyak 97% air tersebut berbentuk air laut dan hanya kurang dari 3% berupa air yang boleh diminum. Air laut tidak asing lagi dengan fenomena pasang surut paras airnya. Persoalannya, bagaimanakah pasang surut air ini berlaku? Adakah disebutkan dalam Al-Quran tentang kejadian pasang surut air ini? Apakah pandangan Islam dan pandangan Barat dalam ilmu pasang surut air ini? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Zul Fatih Rahman bin Ma'ahirun. Nombor pendaftaran 17-21F1043. Jadi saya akan menerangkan tentang dalil Al-Quran berkaitan pasang surut air laut. Jadi sebagai pendahuluan saya ingin menyatakan bahawa seluas apapun langit, seluas apapun bumi, tak luput dari Al-Quran. Kita mengkaji segala sesuatu termasuk bumi, bulan dan pasang surut air laut. Jadi ayat Al-Quran yang berkait dengan pasang surut air laut ialah ayat dari surah Yasin ayat ke-40 yang berbunyi, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Asy-syamsu yanbaghi laha an tudrikal qamara wal lailu sabiqun nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Sadaqallahul azim. Maksudnya, tidak mungkin matahari mendahului bulan dan malam tidak mendahului siang. Masing-masing beredar pada garis edarnya. Jadi berdasarkan ayat ini kita dapat memahami bahawa Allah telah menetapkan kedudukan bulan dan matahari. Kedudukan bulan dan matahari sememangnya mempengaruhi pasang surut air laut. Penerangan lebih lanjut berkaitan dengan kedudukan bulan dan matahari serta bumi yang mempengaruhi pasang surut air laut akan diterangkan oleh ahli kumpulan saya yang lain. Melalui pencarian kami, terdapat pandangan Barat tentang pasang surut air laut yang diambil daripada buku pandangan Islam lampau lalu ditukarkan kepada bahasa mereka. Rujukan, Buku Tamadun Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Nama saya perkenalkan diri saya dulu. Nama saya Kuna Najwa binti Ko Azmat. Nombor pendaftaran 17-21F1023. Saya daripada Jabatan Kejuruteraan Awam, Diploma Kejuruteraan Alam Sekitar. Saya dan juga daripada kelas DAS 2A. Pada pagi ini saya akan menerangkan tentang teori pasang surut air laut. Mesti ramai tertanya-tanya apa itu pasang surut air laut. Mari saya terangkan. Pasang surut air laut merupakan satu fenomena alam yang berupa pergerakan air laut secara berkala di mana disebabkan oleh daya graviti dan juga daya tarikan menarik oleh benda-benda langit seperti gerhana matahari atau lebih kepada gerhana matahari, gerhana bulan dan sebagainya. Para pendapat demikian sudah dipaparkan oleh banyak ahli, di mana para ahli menyatakan hal ini serupa. Pasang surut air laut merupakan hasil dari centrifugal yang berasal dari dorongan ke arah luar pusat rotasi. Gravitasi ini bervariasi secara langsung dengan masa namun berbanding terbalik dengan jarak. Gaya gravitasi yang dihadirkan lebih besar daripada matahari, iaitu bahagian-bahagian matahari. Meskipun secara ukuran bulan jauh lebih kecil dari matahari, tapi lapisan-lapisan matahari itu namun bulan ternyata mempunyai gaya tarikan yang lebih besar 2 kali lipat ganda dari gaya tarikan matahari dalam menyebabkan pasang surut kerana jaraknya yang lebih dekat dengan bumi, iaitu kerak bumi. Gaya tarikan gravitasi ini menariklah air laut ke arah bulan dan juga matahari dan menghasilkan 2 tonjolan dan bulga pasang surut gravitasional di laut. Ada beberapa teori apa yang saya dapat bagi tahu, ada beberapa teori yang mengkaji tentang pasang surut air laut ini, antara teori keseimbangan atau equilibrium theory dan juga dynamic theory. Untuk lebih menjelaskan lagi, saya akan terangkan apa itu teori keseimbangan atau kepada equilibrium theory. Teori keseimbangan dikemukakan oleh Sri Isaac Newton. Teori ini menjelaskan mengenai sifat-sifat pasang surut air laut secara kualitatif. Teori ini terjadi pada bumi India di mana seluruh permukaannya ditutupi oleh air dan juga pengaruh kelembapan diabaikan. Teori keseimbangan juga menyatakan bahawa naik turunnya permukaan air laut ini sebanding dengan gaya pembangkit pasang surut.
Maka dari itu, untuk memahami gaya pembangkit dari pasang surut ini dilakukan dengan memisahkan pergerakan sistem bumi, bulan, matahari menjadi dua, macam yakni itu bumi, bulan dan juga bumi, matahari. Bumi ke bulan dan bulan ke matahari. Oh, okey. Teori ini diasumsikan tertutup air di mana kedalaman dan juga presentasi naik turun muka laut sebanding dengan gaya pembangkit pasang surut dan resultant gaya tarik bulan. Seterusnya adalah saya akan terangkan apa itu teori pasang surut dinamik atau dynamical theory. Teori ini melengkapi teori keseimbangan yang telah dijelaskan di atas sehingga sifat-sifat pasang surut dapat diketahui secara kuantitatif. Teori pasang surut dinamis ini menyatakan laut yang homogen masih diasumsi menutup seluruh permukaan bumi dengan kedalaman yang konstan. Namun, keberadaan gaya tarikan periodik dapat membangkitkan gelombang dengan periodik yang sesuai dengan konsistennya. Teori ini juga menyatakan bahawa gelombang pasang surut terbentuk kerana dipengaruhi oleh konstans gaya tarikan bumi dan gaya sentrifugal, kedalaman dan luas perairan, pengaruh rotasi bumi dan pengaruh gesekan dasar. Selain itu juga terdapat faktor-faktor teori lain mengenai pasang surut air. Apa yang ada adalah kedalaman perairan dan luas perairan, pengaruh rotasi bumi dan juga geseran dasar rotasi bumi. Namun, itu adalah dua teori yang mengkaji tentang pasang surut air, dan itu pula konsep mengenai air laut yang ada pada intialnya kejadiannya. Pasang surut air laut ini sangat berkaitan dengan gravitasi serta gaya tarik benda dari benda langit. Sekian, terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nurul Anifatina binti Husni. Nombor mati saya 17 IAS T1S1051. Hari ini saya akan menerangkan bagaimana terjadinya pasang surut dan punca pasang surut. Antara punca pasang surut ialah disebabkan oleh kesangkutaran bumi dan tarikan graviti bulan dan matahari pada bumi. Walaupun daya graviti matahari ikut mempengaruhi, namun daya graviti bulan lebih besar pengaruhnya. Hal ini terjadi oleh kerana jarak bumi dan bulan lebih dekat dan matahari. Jarak bumi dan bulan sejauh 385,000 km dibandingkan dengan jarak bumi dan matahari iaitu sejauh 1,050,000 km. Ketika bumi dipengaruhi oleh daya graviti bulan, maka air laut lebih mudah ditarik daripada daratan. Akibatnya, pada daerah yang satu garis dengan daya tarik bulan mengalami pasang, sedangkan bahagian yang tidak dipengaruhi mengalami surut kerana bumi berputar pada paksinya. Maka daerah yang mengalami pasang surut bergantian selama 6 jam. Jadi, selama satu hari, suatu pantai akan mengalami pasang surut bergantian sebanyak 2 kali. Dalam satu bulan, terjadi 2 jenis pasang iaitu pasang purnama dan pasang perbani. Pasang purnama ditandai oleh kenaikan permukaan air laut yang sangat tinggi. Pasang purnama pula terjadi ketika daya graviti bulan dan matahari bekerja dalam arah yang sama dan posisi bumi, bulan dan matahari berada dalam suatu garis lurus. Pasang purnama terjadi pada bulan purnama atau bulan baru, sedangkan pasang perbani terjadi ketika daya graviti matahari dan bulan membuat sudut 90 darjah dan posisi bumi, bulan dan matahari membentuk sudut tegak lurus. Pasang perbani terjadi pada bulan 1/4 atau pada bulan sabit. Sekian, terima kasih. Jenis pasang surut air. Pasang surut yang merupakan fenomena alam berkala berupa menyusut dan meningginya permukaan air laut ternyata mempunyai beberapa jenis yang berbeza. Jenis-jenis ketika terjadinya pasang surut air laut dapat dilihat perbezaannya. Beberapa jenis air surut laut adalah: pertama, pasang surut harian ganda. Pasang surut harian ganda disebut juga dengan pasang surut semi harian. Pasang surut ini terjadi apabila dalam satu hari terjadi 2 kali pasang dan 2 kali surut yang mana keduanya mempunyai ketinggian yang hampir sama. Yang kedua, pasang surut harian tunggal.
Pasang surut harian tunggal juga biasa kita sebut sebagai pasang surut harian. Pasang surut harian terjadi apabila dalam suatu hari terjadi 2 kali pasang dan 2 kali surut. Pasang surut harian ini biasa terjadi di lautan yang berada di sekitar daerah Khatulistiwa. Yang ketiga, pasang surut campuran condong ke harian ganda. Kerana namanya campuran, maka pasang surut yang terjadi adalah campuran antara pasang surut tunggal dan juga pasang surut ganda. Dan jenis pertama dari pasang surut campuran adalah pasang surut campuran yang condong ke jenis harian ganda. Jenis ini juga dapat disebut dengan mixed type prevailing semi harian. Pasang surut jenis ini terjadi apabila terjadinya 2 kali pasang dan 2 kali surut dalam satu hari. Namun terkadang hanya terjadi 1 kali pasang dan 1 kali surut dengan memiliki tinggi dan juga waktu yang berbeza. Contoh pasang surut jenis ini adalah yang terdapat di pantai selatan Jawa dan juga Indonesia bahagian timur. Yang keempat, pasang surut campuran ke harian tunggal. Jenis pasang surut yang selanjutnya adalah pasang surut campuran namun condong ke harian tunggal. Pasang surut jenis ini juga disebut sebagai mixed type prevailing harian. Pasang surut jenis ini terjadi apabila dalam satu hari terjadi 1 kali pasang dan 1 kali surut, namun kadang dengan 2 kali pasang dan 2 kali surut yang mana tinggi dan waktunya sangat berbeza. Pasang surut ini terjadi di pantai selatan Kalimantan dan juga pantai utara Pulau Jawa. Berikut merupakan jenis pasang surut yang ada di Indonesia. Kerana Indonesia merupakan negara kepulauan, maka Indonesia mempunyai laut yang luas dan pantai yang sangat panjang. Dengan demikian, banyak juga pasang surut air laut yang terjadi di Indonesia dengan perbezaan di setiap wilayahnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Aiman Zaharan bin Muhammad Amran, bernama matrik 17-21-F1037. Hari ini saya akan memberitahu tentang definisi pasang surut air laut. Definisi pasang surut air laut ialah naik dan turunnya paras air laut akibat kesan daripada putaran bumi dan tarikan graviti bulan. Pasang surut air laut ini berlaku di kawasan pantai dan muara sungai. Lazimnya 2 kali pasang dan 2 kali surut sehari. Waktu air pasang, air laut tenang dan kadang-kala ianya mengalir ke hulu sungai sejauh 10 km. Waktu air surut, pinggir air laut ke tengah laut. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Muhammad Izzuddinish bin Ilyas. Nombor matrik saya 17-21F1025. Hari ini saya akan membentangkan manfaat air pasang surut laut. Air pasang surut laut merupakan sebuah fenomena biasa. Pasang surut yang terjadi ini ternyata memberi kesan yang baik kepada manusia. Yang pertama, menjadi sumber penghasil tenaga elektrik. Air pasang surut dapat menghasilkan tenaga yang besar. Tenaga yang besar ini dapat dimanfaatkan salah satunya sebagai tenaga untuk menghasilkan tenaga elektrik. Pembangkit tenaga elektrik obat sudah banyak dikembangkan untuk menyokong keberadaan elektrik di bumi. Kita semua mengetahui bahawa elektrik sangat diperlukan bagi semua aspek atau lapisan masyarakat. Maka dari itu, manusia mengembangkan penggunaan elektrik yang bersumber dari alam supaya keberadaannya tidak terancam habis. Yang kedua, dapat menghasilkan garam. Air pasang surut laut juga dapat menghasilkan garam. Air laut merupakan bahan baku untuk membuat garam. Garam dihasilkan dari air laut yang dikeringkan. Kita semua mengetahui bahawa garam sangat diperlukan bagi kehidupan sehari-hari. Dengan demikian, air pasang surut laut membawa manfaat yang begitu banyak bagi manusia. Dan yang ketiga, air pasang surut dapat membantu manusia untuk melakukan aktiviti surfing. Bagi sukan olahraga surfing, air pasang surut dapat memberikan kepuasan kepada mereka. Contohnya, air pasang surut dapat memberikan peluang kepada olahraga surfing untuk menunjukkan kebolehannya. Air laut pada saat pasang biasanya mempunyai ombak yang besar.
olahraga mempunyai paparan muncul yang istimewa dan mempunyai genggaman yang tersendiri.